igama lakhe litshintshile. Ngaloo mini uyakobi wohlukana noThixo ihambo yakhe itshintshile. Uhlobo wayeqhela uhamba ngalo wayengasahambi ngalo. Uhlobo wayethetha ngalo wayengasathethi ngalo. Bathi abantwana bakhe namakhosikazi wakhe xa bembone sekude bathandabuza ngoba this time around wayeqhwalela. Oh hallelujah. Kwakukho i-evidence yoba ukhe wadibana nomuntu owahlukileyo ebantwini. Ukhe wadibana nendoda engafaniyo namanye amadoda. Amen. Xa udibene noThixo lukhona uphawu. Lukhona uphawu lwabantu abamaziyo uThixo. Lukhona uphawu lwemiphefumlo emaziyo uThixo. Xa kukhanya kukaYehova kuke kwabanekela umphefumlo womntu, uyabonakala umntu nangehambo yakhe. Uyabonakala kwiimeko ezithile. Ungabona abantu ngathi siyafana emhlabeni. Ungabona ingathi xa ilanga liphuma lisiphumela sonke. Xa imvula inethi sinethela sonke. Kodwa zikhona iimeko eziye ziveze ukwahluka kwethu. Xa sidilana neemeko ezithile bahluke abathembele ngoThixo. Babonakala abakholose ngoYehova. Babonakala abayibambile inyaniso yezwi kaThixo. Babonakala abanobungqina bokuba bayamazi uThixo wabo. Xa kukho imeko ezithile, imeko ziyasahlula. Bathi abantu babuze uba wenza ngantoni wena? Wenza njani?